katika jina la Yesu. Miguu achia kabisa, maumivu achia kabisa, yeyuka saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama, masikio yako vizuri, yanasikia masikio yako vizuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uponyaji uingie kwenye masikio, kwenye ngoma ya masikio sana. Funguka na kusemesha kwa jina la Yesu. Amen. Mama, unanisikia? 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 Unasikia sasa? Unasikia sasa? Unasikia vizuri? Unasikia? Pigia Yesu Kristo makofi. Naomba mwenyewe njoo. Unasikia maumivu? Yamekata maumivu. Hamna maumivu tena kwenye miguu. Hamna kabisa. Pigia Yesu Kristo makofi. Usiku unafanyaje? Ukinalia hata ukikuja hauwezi kunyosha vizuri. Au unafanyaje?